Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Pon wuku Ukir, tanggal 21 April, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, ring tengahing modernisasi sakadi mangkin, kawentenan anak istri Bali dahat mautama, inggih punika sajeroning ngemit kahanan imbang pantaraning dresta ring tengahing alikan jaman. Anak istri nenten wantah nglimbak ring adat istiadat, sakewanten sida muktiang yening panglimbak jaman nenten sida ngreredang identitas. Dosen Prodi Sastra Jawa Kuno, Fakultas Ilmu Budaya, Universitas Udayana, Dewa Ayu Carma Miradayanti maosang, pikiling Hari Kartini dados galah pangeling yening perjuangan anak istri wantah pinaka pamargi sane durung puput, pamekasnyane sajeroning manggihin kesetaraan miwah hak sane pateh sajeroning baga kauripan. Pinaka anak istri Bali, sapisanan akademisi, dane nureksain yening emansipasi anak istri Bali ring tengahing era modern munggah ring kahanan sane unik tur dinamis. Mamargi pantaraning dresta miwah modernitas, anak istri kapatutang sida waged ring makudang-kudang kabisan, tios madue amongan domestik ring paumahan, saha profesional ring kantor, anak istri Bali taler patut ngemong becik adat sane kukuh, tetegenan inucap nenten dangan, dane ngulengang panglimbakang era digital, katureksain sida ngicenin selah anyar napi malih ring kawentenan teknologi sane sida ngicenin selah becik majeng anak istri, mangdane setata ngembasang reriptan tur nglimbakang angga. Yening sadurungnyane akeh anak istri nenten malih nglimbakang karir, wusan marabian tur madue oka, rauh mangkin sampun akeh selah, mangdane kantun sida produktif antuk makudang-kudang pamargi. Jadi kalau kita lihat saat ini perempuan Bali itu ada di posisi yang unik dan dinamis ya. Jadi kita hidup di ruang yang antara tradisi dan juga modernitas itu berjalan beriringan. Tetapi saya melihat bahwa perempuan-perempuan Bali adalah perempuan-perempuan tangguh yang selalu mampu untuk menyeimbangkan peran-peran tersebut. Jadi kita bisa lihat ada banyak sekali perempuan Bali yang mendapatkan pendidikan yang tinggi, kemudian menduduki juga posisi-posisi yang strategis begitu ya. Tetapi seberapa tinggi pun pendidikan mereka, kemudian seberapa cemerlang pun karir mereka, mereka tidak pernah meninggalkan adat, tradisi, dan juga budaya Bali itu. Jadi mereka selalu bisa menyeimbangkan perannya, walaupun itu bukan sesuatu yang mudah ya, karena perempuan Bali kan kadang-kadang tidak hanya peran ganda, bisa lebih daripada itu. Ya, pekerjaan domestik di rumah, kemudian juga pekerjaan di kantor, belum lagi adat juga ya, itu adalah sesuatu yang sangat berat. Dan di era digital seperti sekarang sebenarnya kita juga bisa mengambil sesuatu yang positif ya, karena dengan adanya era digital kita mendapatkan ruang yang lebih luas dan juga panggung yang lebih besar bagi pada perempuan Bali untuk berkarya dan juga berkesenian. Sehingga kalau dulu ada perempuan-perempuan yang saya katakan kurang beruntung, setelah menikah punya anak, kemudian karirnya mati begitu ya. Tapi sekarang ada celah bagi mereka untuk tetap berkarya, sehingga kita bisa lihat bahwa sekarang ini ada banyak sekali Kartini-Kartini kreatif yang masih bisa tetap berkarya dengan caranya sendiri, misalnya mengajar online, kemudian juga berjualan online, dan juga menjadi konten kreator. Ya, jadi saya rasa itu adalah perjuangan mereka sesuai dengan versinya sendiri. Dane taler nyarengang tur ngelingang majeng anak istri Bali, mabuatnyane setata melajah, nglimbakang angga ring digital, selah puniki kabungkah majeng sapasira sane kantun selek melajah, tur sida becik nglimbakang angga. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, anak istri Bali setata nyinahang kawentenanipun sajeroning nyokong ekonomi kulawarga, inggihan saking ruang domestik. Pakéling Hari Kartini dados pangéling, yéning anak istri sané mandiri sida nglimbak mawit saking rasa purun antuk mutusang pamargi antuk wicaksana. Ketua DPD Forum Pemberdayaan Perempuan Indonesia Provinsi Bali, Ni Made Rahayuni nugesang, yéning anak istri mabuat pisan kawéntenannyané ring bidang ékonomi, utamannyané ritatkala ngimbangang doméstik saha produktif. Selain malih, dané nureksain pikéling Hari Kartini dados anggén galah setata nyokong kawéntenan anak istri mangda sayan aktif tur maning mandiri, rumasuk ring bidang ékonomi. Anak istri kaaptiang saling sokong, mungkah salah pamargi, inggihan ngawit saking paumahan sakadi ngaryanin kerajinan miwah canang. Manut dané, anak istri Bali madué salah ageng ring bidang ékonomi, mawinan jemet, kréatif, saha madué gegiras antuk nglimbak. Salah inucap patut kasokong, mangdané sida nincapang kasukertan keluarga, sapisanan ngukuhang kawéntenan anak istri ring pawangunan. Perempuan dalam bidang ekonomi. Yang tentunya kita perempuan kalau sudah pinter-pinter mengatur waktu, kegiatan apapun, kreativitas apapun itu pasti sangat bermanfaat yang tentunya akan menghasilkan dana yang tentunya perekonomian kita akan meningkat walaupun sedikit. Kita membantu di rumah tangga kita untuk dana, tetapi astungkara ekonomi pasti akan meningkat. Ternyata perempuan kalau sudah untuk ke hal yang positif-positif, yang tadinya ditantang oleh keluarga, ditantang oleh suami, tidak diizinkan oleh suami, akhirnya mendapatkan restu yang sangat luar biasa. Karena saya yakin perempuan Bali luar biasa hebatnya. Ibu kita, Ibu Kartini kita membackup kita supaya kita perempuan berdaya di segala bidang. Saya yakin perempuan Bali itu, maaf, rajin-rajin, Pak. Saya yakin lebih banyak ibu-ibu kita, khususnya orang Bali, selalu dan semua ingin punya penghasilan. Walaupun dengan membuat jaritan atau canang, walaupun diem di rumah juga akhirnya punya penghasilan. Luar biasa. Madasar gegiras kemandirian, anak istri Bali kaaptiang sayan nglimbak, berdaya, miwah sukses, utamannyané ring bidang ékonomi. Yana, Bali TV. Indik anak istri Bali dados inspirasi. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Thigh, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané. Dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, tokoh Kartini kantun dados inspirasi majeng anak istri Indonesia sajeroning ngutsahayang kesetaraan gender, pamekas ring bidang pendidikan miwah karir. Indike inucap kawedarang akademisi Universitas Warmadewa, Ni Made Jaya Senasri. Manut akademisi Universitas Warmadewa, Doktor Ni Made Jaya Senasri, anak istri ri tepengan mangkin madue selah sane ageng antuk nglimbak sayang sareng galahe sane nguni, sane mawates wantah ring domestik. Duaning asapunika, pakibeh kantun sida kapanggih, utamannyane antuk ngimbangang amongan ring karir miwah keluarga. Parikrama sakadi manyama braya kantun tedun ring tradisi, ngawinang tambis anak istri ngandeg antuk nglaksanayang pamargi. Duaning asapunika, anak istri katureksain kukuh tur maning madue etos kerja tinggi. Anutin kapurwannyane, anak istri Bali kaloktah nenten mamilih masugina, indike inucap ngunggahang anak istri dados inspirasi majeng anak istri sane lianan ring Indonesia antuk setata nglimbakang angga. Lianan punika, ring baga pendidikan, taler nyihnayang panincapan. Ring Fakultas Hukum Universitas Warmadewa, wilangan mahasiswa istri miwah lanang kauningin imbang. Selain saking prestasinyane, akehan kapanggih olih mahasiswi, lulusan sane istri taler sampun akeh sane masugina dados advokat kantos hakim, sane sadurungnyane akehan kapanggih olih lulusan sane lanang. Saya kira perempuan Bali itu secara adat itu dia sudah diajarkan untuk bertanggung jawab dengan tugas masing-masing. Kemudian, kalau kita lihat secara kasuistis mungkin ada perempuan-perempuan yang teraniaya, tapi itu kan tidak menjadi tolok ukur ya, perempuan Bali itu adalah perempuan yang kuat. Saya kira kalau kita lihat secara historis itu perempuan Bali itu perempuan yang tidak milih-milih pekerjaan. Kalau kita lihat di pasar, di jalan, zaman dulu itu dia pekerjaan yang tidak dilakukan laki-laki dia bisa lakukan. Saya kira perempuan Bali itu bisa menjadi inspirasi pergerakan perempuan untuk, apa, untuk mencari jati dirinya sehingga dia diakui eksistensinya, tidak direndahkan harkat dan martabatnya sebagai perempuan. Panyarengan anak istri sane kukuh, inggihan ring domestik utawi publik, nyihnayang gegiras Kartini kantun idup tur becik katelebang ri tepengan mangkin. Kaaptiang taler anak istri Bali sida dados inspirasi sajeroning nyokong kesetaraan tur mabuat majeng kramane. Indrawan, Bali TV. Indik gegiras juang Raden Ajeng Kartini. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka Bisa antukan taksu. Sing ja malu, yén sujatiné adan I Luhé, terus terang beli. Beli ngangsap pangadi, tresnan beliné nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabuté di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, perjuangan turmaning gegiras Raden Ajeng Kartini sajeroning ngukuhang martabat kawéntenan anak istri, jakti-jakti dados inspirasi tur nangiang manah para yowanané. Sajeroning makélingin Hari Kartini puniki, makudang-kudang lomba kamargiang, sakadi sané kapanggih ring SMA Negeri 9 Denpasar. Manut prawartaka lomba, Evan miwah Kesya, gegiras Raden Ajeng Kartini sajeroning ngukuhang kawéntenan martabat anak istri patut kalimbakang majeng para yowanané. Malarapan makudang-kudang lomba puniki, kaaptiang siswa setata éling tur sida nelebang perjuangan prawiring bangsa. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Evan dari Panitia Event Kartini SMA Negeri 9 Denpasar. Dan saya Kesya dari Panitia Event Hari Kartini di SMA Negeri 9 Denpasar. Nah, hari ini, tepat di tanggal 21 April 2026, SMA Negeri 9 Denpasar sedang mengadakan lomba yang unik banget, yaitu ada lomba make up khusus kelas 11 dan lomba puisi khusus kelas 10. Agar siswa-siswa di SMA Negeri 9 Denpasar teringat tentang kisah perjuangan Raden Ajeng Kartini yang telah melakukan banyak sekali perjuangan bagi kita kaum perempuan, dan agar kita dapat terus mengingat apapun itu yang dilakukan oleh Raden Ajeng Kartini, dan tentunya itu sangat bermanfaat bagi generasi muda karena kita terus bisa mengimplementasi kegiatan-kegiatan yang positif dalam kehidupan kita. Lomba sané kamargiang rauh mangkin inggih punika lomba puisi sané kamiletin siswa kelas 10 miwah lomba make up olih siswa kelas 11. Sané unik, pamilet sané mapayas kalaksanayang olih siswa lanang antuk mayasin para siswi, jayanti lomba pacang kaicén adiah marupa jinah, raris penonton utawi siswa sané nénten ngamiletin lomba patut ngaryanin vlog ngeninin lomba puniki sané pacang kaunggah ring media sosial sekolah. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, indik TK Alit Kirana mikélingin Hari Kartini. Orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Mangku pasraman tetep mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Semangat makuliah. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, ri sajeroning mikelingin Hari Kartini, tanggal 21 April, TK Alit Kirana ngamargiang parikrama edukatif. Guru-guru TK nyobiahang indik tokoh Raden Ajeng Kartini majeng alit-alité. Kepala TK Alit Kirana, Putu Hermawati maosang, parikrama inucap wantah matetujon antuk numbuhang nilai-nilai perjuangan saking alit majeng para siswa. Ring pamargi inucap, para guru nyokong alit-alité antuk nyobiahang indik cerita miwah perjuangan R.A. Kartini, nglintangin parikrama sané ngedautin manah tur dangan karesepang. Para guru nguningayang indik tokoh Ibu Kartini sané madué perjuangan ring baga pendidikan majeng anak istri ring Indonesia. Anutin kapurwannyané, Raden Ajeng Kartini ngukuhang indik emansipasi perempuan antuk molihang hak masekolah. Dané maosang, alit-alité kapanggih kadaut antuk mirengang cerita indik perjuangan Raden Ajeng Kartini. Lianan punika, para siswa sapisanan kauningin indik budaya Indonesia, pinaka pahan pangupaya numbuhang rasa tresna majeng tanah air saking alit. Alit-alité nénten wantah nguningayang Ibu Kartini, nanging ngresepang indik perjuangannyané. Indiké inucap kabuatang, mangdané sida sayan uning indik tokoh bangsa tur nelebang gegirasnyané. Nilai-nilai yang kita tanamkan tentang sosok ibu kita Kartini, di mana anak-anak kita kenalkan tentang kasih sayang, perjuangan, dan selalu cinta kepada tanah air. Hermawati taler ngaptiang, parikrama inucap sida ngicénin inspirasi majeng alit-alité antuk nglanturang cita-cita luhur Raden Ajeng Kartini sajeroning majuang bangsa miwah negara. Dané ngaptiang, pungkuran, alit-alité sida nglimbakang perjuangan miwah cita-cita Ibu Kartini, pamekasnyané ring bidang pendidikan antuk majuang bangsa Indonesia. Hendra miwah Dek Putra, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.